Buen día, a continuación yo le presentaré mi documental. Espero les llame la atención y espero les guste. Gracias por su fina atención. Mi documental empieza sobre animales mamíferos y ovíparos. Existen diferentes clases de ovíparos, como son las aves, que entran las avestruces, patos, pingüinos, colibríes, gansos, águilas, etc. Existen los peces, reptiles y anfibios. También les presentaré la anatomía canina, que existen los tipos de cabeza, que son dolicocefalos, más larga que ancha, braquicefálos, igualmente larga que ancha, y mesocefalo, intermedio entre los tipos anteriores. A continuación están viendo un video sobre un perro que está comiendo. Esta raza es un Doberman. Esta raza canina debe su nombre al alemán Karl Friedrich Dobermann, que a finales del siglo XIX puso ese perro, y ese perro es entrenado para los policías. También les voy a hablar sobre los peces dorados. Existen diferentes clases de peces dorados. Ellos se alimentan de peces, pero ellos se alimentan cuando viven cerca del mar, o moluscos o crustáceos, que también viven en las profundidades, mientras que los pelágicos, aquellos que viven cerca de superficie, se alimentan de organismos que viven como ellos, nadando libremente en el agua. A continuación están viendo un video de unos peces dorados nadando. También existen diferentes clases de peces, como son el mahi-mahi, brook-tooth, bluefin tuna, grouper, ghostfish, shapper y flounder. También les presentaré sobre los gatos. El gato que yo les voy a presentar es un gato angora. Los angoras son de diferentes clases, pueden ser de colores, existen diferentes colores. El gato angora se caracteriza principalmente por su pelo largo y suave. Tiene su origen en Ankara y fue un símbolo de poder para la aristocracia del siglo XIX. Se dice que fueron los primeros gatos en tener el pelaje largo y fueron un símbolo de poder para la aristocracia del siglo XIX. Gracias por su fina atención.